Today, we are starting Milky Subway, the Galactic Limited Express. If you enjoyed the video, click the like button, leave a comment, let me know what you thought about episode 1. How do you feel about the series? And also subscribe to the channel if you enjoy my reactions. Now let's jump into it. I did watch the trailer for this thing, so I'm aware more or less of it. Sorry, yeah, I was about to say. I don't quite follow. Are we still talking about what happened in the 3 days leading up to the event? Yes, we are. We've never once gone off that topic. Oh wait, I thought we were gonna do this in Japanese, right? We're gonna do this thing in Japanese? Dang, they got a bunch of different audio tracks. ちょっとごめん。全然話についていけてないんだけど、これってこの3日の間に起きた事件の内容のこと話してるんだよね。そうだよ、さっきからずっとそのこと説明してるんだよ。ごめん、わかった。ごめんごめん、そうだよね。何の話してると思って。改めて確認なんだけど、その話がマキナちゃんがこうなっちゃった理由につながるんだよね。Oh, whoa! うん。もう一回最初から説明してくんない？ Start over? Wait a minute. I don't know about that. Three days ago, Neo Machida police station 12 hours after Chiharu and Makina's arrest. Okay. And this is 3 days ago. Oh yeah, this is all the people that we saw there. Right? ね、マキナ、それ完全に場違いじゃん。あんまりジロジロ見ない方がいいぞ。見てみよ、この2人とか。めっちゃ。いやだからあんまり顔合わせんなって。わしらじゃ想像できないような修羅場で生きてる人たちなんだ。Damn. 目合わせるだけでワンチャンあり得る。はい、お待たせしてごめんなさい。今ここにいるのってこの辺の道路で逮捕されちゃった人たちですよね。とりあえず名前と補導された理由言っていくんで、間違いなければ返事お願いします。Okay. マックス・マカリスター。はい。カート・クレイマー。はい。2人は砂糖の不法所持。Illegal sugar? What? 川かなた。です。大道寺あかね。はい。スピード違反です。九条千春。Wait, what? 大道寺あかね。はい。スピード違反です。Oh, okay, 九条 okay. 千春。はい。クルスマキナ。はい。スピード違反、公務執行妨害、警察車両爆破。はい。Damn. They're like, we're different from them. But yeah, we blew up a fucking cop car. Jesus. 強いな。それじゃあみんな手元に配ってあるプリントに目通してください。これから皆さんに参加してもらうプログラムの内容が書いてあるんで、じゃあ1行目マックス君から読んでください。景気計上プログラム概要、惑星連邦の刑事施設における警察官のみによって判断がなされ、これをもってプログラムの完了とする。はい、ありがとうございます。皆さん書いてあることは大体わかりましたよね。いや、全然わかんねえよ。Then everybody just talks over each other and says, whoa. Yeah, I think it would be much easier to understand in English. I might have to watch it in English. ことは大体わかりましたよね。いや、全然わかんねえよ。勝手に喋んないでください。結局どうなったらプログラム終了なんだ。要は刑務所パンパンだから代わりに社会奉仕活動して償えってことっしょ。Oh. まあ、そういうことなんですけど。Yeah, basically. うる Dang. さいです。何か質問ありますか？はい。はい、九条さん。この奉仕活動ってどんくらいかかる感じですか？そうですね。いつもだいたい1週間くらいで終わります。A week? 黙れ、黙れ。他質問。はい。何？具体的に奉仕活動って何するんですか？だからそれ That's a good question, actually. Yeah, I was gonna say that's actually a pretty decent question. What are you doing for the community service? だからそれは普通に質問だ。We're cleaning up the Milky Subway. 今目の前にあるのは惑星間走行列車、通称ミルキーサブウェイ。正式名称は AM24 って呼ばれてます。Okay. 地球歴72年にタイタン工業が作って、それ以来中部鉄道が運用してます。ただご覧の通り長いこと使われている影響で非常に汚いです。Oh, literally, they're cleaning up the Milky Subway. 清掃をやってもらいます。Oh, okay, all right. Hey, okay. これが皆さんの今回の社会奉仕活動です。So how much of a mess is 担 this? 当する車両行ってきます。カートとマックスは3両目と4両目。カナダとアカネちゃんは5両目、6両目。
でそこのギャル2人は7両目と一番後ろの車両ね。一番前の2両は脱出ポットとか精密機械積んでるんで、また後で別で対応します。何？もう作業入っていいよ。 Is this gonna be like a power wash simulator type thing? Like, how dirty is お前ら this? どこ行くんだ？ここです。じゃあやり That ま pissed す her off. か。とりあえず一番奥の方か。マジか。クロノ CP じゃん。嘘、ここに使われてんの？あれ？何一人で盛り上がってんの？いや、これ一時期タイタンで製造してた汎用型のコントロールパネルなんだけど、なんかデフォルトで装備されてるボイスシステムがむっちゃバカで、結局意味ないところにコストかけすぎてるってねえ理由で。ねえ、こっちは？あ、オータムちゃんね。オータムちゃん？ What is なん that? か昔使われてた車掌さん型ロボット Outer で space transmit- okay. 一応人工知能でおしゃべりとかできるらしいんだけど、 She about to get mad at you if you fuck with 使わ that. れなくなったらしいんだよね。これ喋んの？いや、さすがにもう動いてないだろ。こんにちは。喋って。ほら、ついここ見てみ。 Talk to me. ほら、このマーク。何？ロボットになるの？そう。この機能がこのマシン搭載してる乗り物に必ずついてきてたんだ Uh け oh, ど。 that's creepy as hell. そもそもロボットビビったあいつら何やってんだ。 Bonk. ごめんなさい、総長。総長、血だ。 Uh oh, what happened here? What happened here that there's blood? Yo, what are they just fixing up their hair? All right, dude. 今から掃除する列車あるじゃん。あの列車にまつわるヤバい都市伝説 A weird urban legend about it. Ooh, interesting. あの列車掃除する作業って前も今みたいな感じで犯罪者の構成プログラムに使われたことあるらしいんだけど、参加した犯罪者たちが車内で殺し合いを始めるっていう異常事態が頻繁に起きるようになったんだって。Huh? What? だからなんかそういう呪い的なものがあるんじゃないかって言われてるんだって。 Oh, I would not be interested in hopping on this train if that's the case. めっちゃ怖いじゃん。怖いよね。オータムちゃん。 Yo, how much are these guys gonna fix their hair? That's crazy, dude. Caring about your hair, caring about your looks that much is so wild to me. And maybe it's just because I'm ugly. オータムちゃん。今日の天気教えて。本日銀恐怖新木更木区の天気は晴れいつまでやってんだとよ。ころにより怖くねえよところによりでもオータムちゃんそんな状態だったらこの列車もう使い物にならないかもね。 I like it. なんで？多分メインコンピューターがダメになってるってことだから安全に走らせるの難 Main しい。 computer's busted. Oh, maybe this thing is like, because the guys are like literally talking about how like there's like an urban legend or like a myth about this place, and maybe it's cursed. Maybe there's a virus or something that causes the Otam to act like this. かもしんないんだよな。昔安全確認できてないまま発信しちゃったこととかあったらしいよ。安全を確認発車いたします。Oh, is it about to take off? Oh, hell nah. Oh, hell nah. Oh, hell nah. Yo, is it allowed to take off like this? Huh? Huh? Oh my god. Oh, and we wonder how like bad things happen, dude. That's crazy. That's crazy. Wow. All right, I mean, that's good. That's as a good couple of episodes right there. It's really cute. I like it. I will say it's tough for me when it's moving so fast with the just when it says like blazing through the subtitles. Like that's a lot for me. Let me know down in the comments if there's a big deal with me watching in English. Can I watch it in English? Am I not allowed to watch it in English? Is this one of those series? Because like with anime, oh my god, you wouldn't believe it. Well, you probably would believe it since you're on my channel. But people complain so much if it's in an English dub. It has to be in Japanese. You have to watch it in Japanese. I don't know if that's how people feel about this show though. So let me know. Is that how people feel about this? Can I watch it in English? Am I allowed to? Or will everybody that loves the series hate me? I'd love to hear your thoughts. If you enjoyed this video, click the like button, leave a comment, subscribe to the channel because I'm going to watch all of it. All right? Till next time, make sure you all keep it fresh. Peace.